Haimena ze tingchu ma i, zai haimena ze kelum, anui namai, tarik 22 mai tingchu gu, karchibe rasam Zeme mangka, anui hezieme ka gene, haimena ngking sam de ra de lei. Namai tingnai mikpui ge, NSCN-IM gu General Secretary Muivah ze, namai tingnai mikpui ge, Manipur State pe kilam, zai pechu lungkeube, kelo pa tat ku lei ze kacheu de lei. Zai nzemai tingchu gu, karchibe rasam Zeme mangka ge ze, NSCN gu General Secretary tew ze bamme peu, Muivah du ze, Naga Organizationme ne pechu ze, nim de lei kacheube ze, aize, The Hindu Bureau gu report gene aize publish tew gaibe kau lei. Zai aize publish tew gaibe ze, namai keu October keu date 19 mai tingchua nchat 7 ze minute 5 hige aize publish tew gaibe kau lei kacheube ze, haimena ze chitau gai ra de lei. Kane leuse du chunage aibe lam ge ze, YouTube gene du, Google gene du, zai pezat kecham kechambe platform gene research tew wang dai dadege, pechu ze Naga Organizationme nim bane nim mak lei. Kane leuse du, Zeliangrong United Frontme ne pa chunage peram kelo, zai pechu lungkeube kelo, tat rabe suage ze Naga communitiesme leine du ze, chunage NSCN-IM gu General Secretary tew ze bamme peu, pe mau ki ra hangge ze, rang gaibe kau lei ze kacheu de lei. Pelam zane tingtie ge pa ne mata tew gai ndibe ramme ge, ziemmena lungwang chang makbe zai tewmau tewsui ndibe ramme, misongga ze bambe ziegene pe mau ze ki ra hangge, Zeliangrong United Frontme ne pechu ze kekiambe sam ze peichang gaibe kau lei ze cheu zai aibe sam du ze, ngkau kau gene mi lupat lu ze aize, The Hindu Bureaume ne penui gu date 19 mai ge ze publish tew gaibe ge ze, Manipur State ge nim di de lei ze aize publish ze tew gai de lei. Zai chibe marasam news i kakataibe luage chibe ngaudau lube ziegene, zemai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka ge ze, haimena suge ndu lia gai de lei. Zai aibe lam ge ze anui mena kekieme pa ze, chunage pe ki ram tat ra hangge, tatpat makbe gene, pechu ze ndaim tak tew nim dibe zai aize news ge ze pat mei kacheube ziegene, mena kekieme ning wangchang nakbe nchui du bam la lu gu lei. Chibe ziegene aibe, temai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka gene, haimena ze rang nchi gai kakadai de lei. Zai ningnui ne aibe nchui ge, i ne maube, i ne suibe nchui, ningnui ne ngaupat ti zai ndu, lun gaibe lau kacheube ze, haimena ze chitau gai de lei. Indiaram kedei gu baudipei, Prime Minister Shri Narendra Modi ne, naikum tingkum kum 2025 kum ge, Deepawali ze, INS Vikrant benai a, Navy sipaime tai gene, kahengi de lei, ze kacheu de lei. Zai chige Prime Minister Shri Narendra Modi ne sa ze, naikum tingkum kum 2025 kum ge, Indiaram kedeime nai a, Pakistan kedeime kakge, keleu ze kebuk ze bambe ting ge, Indiaram kedei gu armyme ne, chibe Operation Sindoor gumbe, peranchibe operation ze tew gai lu ze, Indiaram kedeime ngeu ze, tew ndi gai de lei ze cheu ze chirmak ze aize, INS Vikrant ze du, Indiaram kedei ge, chunage Made in India du ze, tei ntua ze bambe ge aize, INS Vikrant ze du, Made in India nchat kedibe kat de lei ze chige, Narendra Modi ne sa de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2025, Deepawali ting ge teitatew rabe hangge bomb, China kedei gene smuggling tew lu ze teiwangbe du ze, nimpat ti de lei ze kacheu de lei. Zai aize smuggling tew lu ze bomb teiwangbe ze, 5 crore riagumbe kau lei ze cheu ze aibe nimpatbe ze, DRIme ne, Tuticorin kacheube bam gene nimpat de lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge ze mina hangmedaime du ze, nim de lei ze cheu ze chirun mak ze, Indiaram kedei gu capital Delhi ge chunage, Deepawali chang dadege AQI, hai medai sone du ki ze hangchang de lei ze sa lei. Zai chuna Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze pollution ze ki kesang dibe ziegene, herarit pezat kecham kecham ramme, ndatpat ra hangge du hing ze lamui lei ze cheu ze chirun mak ze, chuna GRAP 2 gu hing di ze du, Indiaram kedei gu capital Delhi ge kai gai de lei ze sa lei. Zai tingtie ge aize AQI ze chamkeu dibe ziegene, Delhi ge lung ze bamme ramme, lung temi ze bamme kau da, kane leuse du chunage aize pollution gu AQI ze ki kesang dai dibe ziegene, tingchu ge pang rui ra hangge du, ziemmename ramme mechui lu ra hangge du, reu kesang di ze lamui de lei ze cheu zai chibe ziegene aize, GRAP 2 gu hing di ze, kai gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai chunane Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze aize, pollution ze ki kesang dibe ziegene, ai diesel ne tatbe, zai chirmak ze, generator ngkau kumi pezat kecham kecham ramme du ze, ban ze tew ndi de lei ze sa lei. Russia kedeime nai a, Indiaram kedeime kakge, penai gu partnership ze i kesang gai lu ze, Indiaram kedeime, Russia kedeime tai gene crude oil ze, kekiebe lui ze, Indiaram kedei ge, teitatew ze bam de lei. Zai chunage Indiaram kedeime ne, Russia kedeime tai gene crude oil ze, kekiebe lubi be ziegene, America kedei gu president tew ze bamme peu, Donald Trump ne Indiaram kedeime peireige, tariff ze kai si gai de ra hangge, pedung ze kehei, kakadai de lei ze sa lei. Zai chunage aize Indiaram kedeime ne, Russia kedeime tai gene crude oil lube lam ge ze America kedei gu President tew ze bamme peu Donald Trump ne Hungary du ze Indiaram kedeime du ze compare ze tew de lei ze cheu zai chirumak ze Russia kedeime tai gene Indiaram kedeime ne peu mak ze oil ze lu bam dizai nane penui ane tariff ze kaisi ze bam gu lei ze chunage America kedei gu President tew ze bamme peu Donald Trump ne kedeibe ge ze 30% sone du kie ze export tewbe ze chamkeu di de lei ze sa lei. Aize America kedeime hangge Indiaram kedei gene export tew tat ze bamme ge ze chamkeu ze bam lei stu chunage Indiaram kedeime country 26 metai ge ze export ze tew ngki kesang ze tew ze lamui lei ze cheu zai chibe ziegene chunage America kedeime tai ge tew ncham ze bam lei stu aliame country 26 metai ge Indiaram kedeime tew ze lamui lei ze sa lei. Zai tariff ndaiki ga ze America kedeime ne Indiaram kedeime peireige kai gai ze bam lei stu 6 gene 7% riagumbe ntu ra hangge du nnum gai de lei ze sa lei. Zai chirumak ze keuchum lungki ge Indiaram kedei ge tariff kai gaibe bechâng kechangbe ge du Indiaram kedei ge aize keuchum lungki ge automobile lam ge du 26% riagumbe kantu de lei ze sa lei. Zai chunage Indiaram kedeime ne crude oil ze lu ze bambe ziegene America kedeime ne Indiaram kedeime peireige kedung zai kakehei kedai de lei ze cheu zai pa ne sa ze Indiaram kedei gu chunage Prime Minister tew ze bamme peu du du phone tew lu ze mpau tau gai de lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2025 Deepawali suage ze Indiaram kedei ge helu tâtew ze bamme ramme PM Kisan Yojana scheme lam gene Indiaram kedei ge helu tâtew ze bamme mina kekieme du ze governmentme lam gene kangngabe kachak rangkâng 2000 riagumbe ngau ngaube ze Deepawali suage gu ra hangge nnum gai de lei. Zai aibe lam ge Indiaram kedei ge ze chunage Punjab, Uttarakhand zai chirumak ze Jammu and Kashmir gumbe tingsia zai tingruibe ting ge ze helu ramme kekiebe tew nsia ndibe ziegene lung 21 gu kachak rangkâng pei rabe ki ze penui hangge advance ze pei gai ndi de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene alia alia state ge bamme ramme ze du penui hangge Deepawali suage ngau ra hangge gui ze bambe ze ngau mak ta de lei ze kacheu de lei. Zai aize PM Kisan Yojana scheme lam gene helu tâtew ze bamme ramme du ze kangngabe kachak rangkâng ngau ze bambe ze namai keu last week ge ze ngau ra hangge nnum gai lei ze cheu ze namai keu last week ge ngau mak dizai nane Bihar election suage ze ngau dau di lei ze sa lei. AMCA project du ze Indiaram kedei ge jet engine lui rabe hanggene 65,000 crore sone du kie ze centre governmentme tu gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe 65,000 sone du kie ze jet engine lui rabe hanggene tu gai dezaine Indiaram kedei ge chunage sipai pezat kecham kechambe bamme ramme du ze world class ze ngau dau di lei ze kacheu de lei. North East Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne naikum tingkum kum 2025 kum gu Deepawali ge ze chai bagan ge mâ tâtew ze bamme ramme du ze government job lam ge 3% reservation pei ra hangge announce tew gai de lei ze sa lei. UK, Britain kedeime nai Indiaram kedeime kakge FTA, Free Trade Agreement lam ge ngumpau tat ze bamme kakge chunage Britain kedeime Indiaram kedei ge invest tew rabe hanggene planning tewchu ze kedachu ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai aize FTA, Free Trade Agreement lam ge Indiaram kedeime nai Britain kedeime UKme lam ge ngukampaube ge ze penui ne pibe kaibe ge zai chirumak ze aize International Business Report gene chipabe Indiaram kedei ge aize UK kedeime kekiebe invest tew ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Late Sidhu Moosewala gu keu medai suage album release tew gai ze bambe 100 million gu club ge ze gut de lei ze kacheu de lei. Zai aibe keu medai suage album Sidhu Moosewala gu heleu ze release tew gaibe gu against ge ze BBCme ne penui gu documentary gene penui ne heleu release tew gaibe ze 2 million runne views ze hangchang de lei ze kacheu de lei. Kane leusu aize late Sidhu Moosewala gu heleu ze keu medai suage release tew gaibe chunage 100 million club ge ze gut de lei ze sa lei. Namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangkane aigene loi gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimik pui nsangne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Zai ningnui haimena ze video ze like tew gai, subscribe tew gai, zai share tew gai rangge kiam gai ze lamui lei. Haimena ze kelum de lei.